Malɛ. Ɛ video mɛ bä lat bä ba̱ny yɛ. Kan time kan ɛ jäk ni mi la riw video ni kuak la pay guic bɔtɛ. Ɛn busy kuak la pay bä ni tɛ cɛ kul lɔŋ kä ti latdä. Ɛ message mɛ di ba̱ny ni yɛn ci maar diaal ni ci kany. Ɛ ti video ni ti ŋuan ti jäl lɔŋ online ti bel na rɔɔdiɛn thin. Ɛ cum nan ku dee na kuith. I don't think iɛ right time. Ɛ kä thilɛ time bä mi guecä ɣöö dee a right time. Kɛ cäŋ ci wi̱cdɛ wee wee riɛk bɔni thilɛ mi nɔŋ kuith. Ɛ mi tëëkɛ ni ti bɛl. Yes, dee bɛl dee dhop. Ni ti pay nyaa kä ma kɔt. Kiɛ ni ti pay nyaa kä ma dhuria. Sorry. Kɛ ni ti dee par ti dee na bɛl bä. Mi cɛ jɔɔc ɣöö cikɛ tɛth niɛn. Kä kan min di lɔ lat ɛ ji̱ ran kiɛ ji̱ nath ɛ kan lɔ lɛl dee na bɛl. Kɔn duɔ̱ɔ̱r cia naŋ thuk teny. Bi ram wä thuk duëlä. Mi cäŋ tëëkɛ mi la duer thi̱n. I̱ ca dee kɛk tha̱a̱ŋ gua̱thni ŋuani bä dee kɔn kɛ lɛ na guic. Ɛ ala ko̱r ca ja ciöl kɛ na ciɛ mi̱eth. Kä Gambɛla bä mi tëëkɛ nɛy ti la jɛ diaal misunderstand. Nɛy ti kɔn ti la Gaa-jiök. Riwdiɛn kä ji̱ Gambɛl. Ɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci mut ciɛ kap kɛ ji̱ Ethiopia cikɛ South Sudanese. Cä kɛn kɛ right ku mi tëëkɛ mi ci dämuɔr ci yɛ näk. Di ben gua̱a̱ndan dɔ̱ŋ ci dämuɔr ci li̱w thi̱n di yɛ gul kiɛ di gua̱n tɛɛr. Ɛn ci dämuɔr ci yɛ näk di yɛ go̱r. Ɛn tɛmɛ bi kul kui̱ ni kɔn bɛl kɔn rɔ. Dara jɛn ɣöö cɛ kɔn dhal. Kä kɔn mi la wa̱a̱ dee kua̱r dee kɛ kɛk banɛ käny cɛ ley dan in cual rum ci tuar banɛ rɔ bar kɛ kui̱n bɛrɛ. Ɛŋu bi kɔn kulɛ luäk ɔ? Ɛŋu lɛ kua̱r kɔn lɛ kɛn jäl kärɔɔdiɛn ɔ? Ɛ thilɛ kɛ mɔ ruac kɛ ɣa̱likiɛn kä lɛ kua̱r juri lɛ kɛn jäl kɛ mɔ ruac kɛ ɣa̱likiɛn. Ɛn te dee ci rɛy mɔ lɛ rɔɔdɛ mɔnä. Puɔ̱ny kua̱r in di̱i̱t li̱w nɛɛkɛ dee thil ŋäc thi̱n kiɛ tëëkɛ ŋäc kä ɣöö ca na ca kɛ wä ŋa̱k. Ku la lomä thu kuɛ ci man kuɛ kɛ muɔ̱n tɔr. Ɛn mi ku ci happen kä bär liŋ jɛ kɛ wäär kɛn cäŋ däär. Cärɛ mi Gatluak Ruɔ̱n. Kuɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ kɛ muɔ̱n a tɔr bä kuɛ cäŋ cɛ ko̱r cɛ support. Derɛ ŋa̱c ɣöö nɛɛkɛ wä kedi. Ciɛn wi̱c ci gua̱a̱m gua̱a̱ lɔ̱ŋ kɛ kɔn i̱ dee rual kɔn. Kɔn mi cäŋ cɛ jɔɔc i̱ canɛ li̱w ala nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ canɛ li̱w ala ji̱ käny. Ala mi ci tuɔɔk tëëkɛ ji̱ rikä. Ti te jiaackiɛn kɛ bieyni. Tëëkɛ ji̱ rikä ti ci riɛk kɛ lot ti cɛ yi̱ny ni wi̱ny ran. Mi ci pa̱a̱r ran cɛ kua̱r pa̱a̱r kä ɣöö i̱ kɛ kɔn ji̱ käny kiɛ kɛ kɔn Gaa-jiök kiɛ kɛ kɔn Gaa-jaak. La riɛk la tëëkɛ ni ti cɛ lot ɛ ciɛk. La wa i̱ ci ŋakdä min tuumä kä gua̱a̱r kiɛ kä maar kiɛ kä maalɛn kiɛ kä gua̱a̱lɛn. Cɛ tɛth niɛn. Mi tëëkɛ ni ti bɛl kä ɣöö ca wec ca bur piny. Kä ci gaan manikiɛn ci kɛn kɛc kä ɣöö dee kɛn tɛr loc. Kä tëëkɛ ni ti ca wi̱diɛn ca wi̱c nath ca kɛ ben yuat piny. Ɛn ŋu dee kulɛ jiɛk ɔ ciɛ ma kä ɣöö lat kɛ thuɔ̱k. Ŋu pen kɛ na wä ko̱r kɛ jɔɔn. Ci Cärɛ mi ci kɔn jek ni lia̱a̱diɛn bɛc. Kä mi cäŋ cɛ ku jɔɔc ɣöö lia̱a̱diɛn i̱ ci kɔn jek bɛc. Kɛn kɔn moc kɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee kuëth kɔn ŋuäni ɣöö dee ram lɔ wä lan business mi dɔ̱diɛn. Kɔn ŋu lɔ kɔn rɔɔdan luäŋ kɛ kuänh mɔ kä ci kɔn juɔr, ci kɔn jur, ci kɔn kɛ luäŋ kɛ kuänh. Kä kɔn kɛ ko̱ri ti duth kɔn kɛ tip. Ber ka kuäthä. Ja̱a̱ŋ ka kuäthä. Nyamdan cual mɛr a kuɔl ja kuäthä. Kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti ca rɔɔdiɛn mat kɛɛl ɔ. Bi yɛn ben lo̱ŋ ni ɣöö ci nyamal cɛ riet bia rɔɔdun ben jɛ kä media kuäth yɛn nyamal. Mi nɔŋ dee bɛl ka jak dee ra ɣöö kɛn. Ɛ kɛ la majority gua̱a̱mɔ. Ci ɣöö i̱ kɛ la ji̱ Ethiopia kärɔɔdiɛn. Dee ra ɣöö kɛ la majority ci ɛmɔ ci riɛk ci lun ni kɔn ciɛk ɔ. Mi ca wi̱i̱dan ca gam kä cɛ ben kään ɛ kään wä. Yes, dee na bɛl. Kä ji̱ ram mɔ kulɛ wä to ca cie mari ca kɛ dee bɛl ɔni. Cärɛ mi min ca lät kä kɛn cie muɔri. Gua. Ciɛ riɛk dan ci ciɛ rɛŋ ciɛ jɔk. Gua. Ɛ mi dee raan thok dee math ni thi̱n la thuɔk dee rɛ guic ɣöö i̱ ca na dee bɛl. Dee kula ɣöö ɛn kuäär ɛn te wi̱i̱ kɔam ciɛ kuäär ciɛ rɛŋ. Komi ɛ gat ciɛ rɛŋ ɛmɛn kääp kɔm. Ɛn ci lɔcdɛ dee tɛth. Kɛ min ci dhɔr rɛŋ ma ya̱r ciɛ jac. Derɛ go̱o̱ri bi bɛr naŋ gua̱a̱dan naŋ kɛ jɛ thi̱n kɛ jɛ language go̱o̱r yɛn. Kɛ riɛk dee muɔr. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö bi na bä ruac online. It's not by force. Kä thilɛ ram mi kua pɛy. Kä thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ jek bä i̱ jɛn ŋän la journalist nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Min bi nyin nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ ɛɛr. It depend kä capacity du. Yɛn ɛ willing du. Ɛn ɣöö ruac na a kɔn ci diaak guic dɔŋ ɛ dee ra kuëth mi dee na rɔɔd yɛn ben kuëth kɛ jɛ ŋak mi ruac kä mi ci ɛ buar. Ji̱ ram dan ci rɔɔd jɛ gi jɛn ji̱n mi thuɔk mi te bidä mi ci ɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ mi bi lat kɛ kui̱ ci ɛ muɔr ɛ jɛn ji̱n te ɛ buar ɔ. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi di luäk wec kä bi di kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ mi di lat dee na derɛ kä kän. Ti muɔny muɔny a kɔr ci ben kuɔth kä kä. Ci ɛ buar ɣöö ruac na kä media. Thilɛ ram mi ci dhɔr päl kä thilɛ ram mi ci dhɔr thɔl. Kä thilɛ ram mi la path bä. Kä ti lat kɛ kä media, especially ɛn nyamal, is my choice. Thilɛ ram mi dee ŋä yɔr order wä ruacni pɛr ɣöö thilɛ ram mi bi ŋä jiök i̱ binɛ. Bɛ lat ɛn bä biɛt. Ciɛ mi cɛ jɔɔc ɣöö riet i̱ lat kɛn kä baaŋ. Yes, dee raan biɛt. Ji̱ ram mɔ mɔ bit ɔ bɔ dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ ciɛ muɔɔr ti dee riɛk kɛ jek. Gɛk bap. Amin gɛk bap. Bap gɛk. Dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ ciɛ muɔɔr ti dee riɛk kɛ jek. Kä cäŋ thilɛ raan ciɛ maani bɔ. Anything a gift. Ala puɔ̱ny ruac kä ruadɛ. Ɛ muc. La nɛn yɛn ɛ tëë kɛ ram la luäŋ ruac community kä bɛ ruac dhuaarɛ bɛ thɔl. Kɛ ram dee ruac dhuaarɛ derɛ luäŋ. Kä cɛ na dee wä tek raar. So kɔn ɣän canɛ bɛl bɛl canɛ kɛ päl. Kɔn bɔ canɛ kua̱r kɔn bɔ canɛ kɛ ku päl. Ɛ kɛn kɔn kun nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnanɛ ci kɛn jɛ ku i̱ bi kɛn a nɛ kɛ jɛ. Ɛn i̱ a kɔn ci dual kɛ bär ban ben kui̱n rɔɔdan. Car bär jɛ mɔ. Mi ji̱n ka jiök mɔ go̱o̱r ɣöö bi Gaa-jaak bikɛ kui̱th ɔni lunyni thok nuääri du lunyni ɛ bär. Kä mi ji̱n ka jak mɔ go̱o̱r ɣöö bi Gaa-jiök bikɛ kui̱th ɔ. Bi Gaa-jaak kui̱th ɔ. Lunyni thok nuääri du lunyni ɛ bär. A kɔn min dee kɔn luäŋ kɛ läni kɔn cia päl ban ben guic ni pa̱ny kɔn la ɣöö luäŋ kɔn ko̱ran. When it come to reality bä, itëëkɛ mi wäni.